la Néréide, à Émile Javal. Vierge, ton corps, luisant de la fraîcheur marine, où la porte à la vague est à peine arrêtée. À tes mobiles bras, au pli de ta narine, on devine ta race et ta divinité. Aux filles de Nérée, on voit que ta poitrine se polit au flot grec durant l'éternité. Ta bouche est plus qu'humaine, et tes vives prunelles sont divines. Leur feu ferait mûrir nos fruits. On sent que le caprice est olympique en elle. La nature en a fait l'ombre et les étincelles avec les éléments des soleils et des nuits. Ceux qui t'ont regardé, ô nymphes, tu les suis. Divins aussi tes doigts, artisans de caresses, et filés, arrondis par le baiser du flux, nous n'en comprenons pas l'opulente paresse. Nos mains ont travaillé 6000 ans révolus, et depuis 6000 ans la même fin nous presse, et nous dévorerait si nous ne sommions plus. Nos ancres, en mordant les ténèbres salées, ont trouvé plus d'horreur en descendant plus bas. Elles n'ont pas atteint ces lointaines vallées qu'un jour magique emplit, qui roule sur tes pas. Des ruisseaux de brillants qui ne tarissent pas, des sables de corail et d'or dans leur allée. Pour nous la mer est triste, et sur les lents vaisseaux pleure la solitude aux sombres épouvantes. Toi, tu glisses gaiement dans tes profonds berceaux, et les molles forêts des campagnes mouvantes viennent palper ton sein de leurs lèvres vivantes, sous les plafonds vitreux et bourdonnants des eaux. Tu fuis, laissant traîner ta large tresse blonde, ta corbeille de nacre aux tournantes cloisons, murmure, en moissonnant d'étranges floraisons, les lys bleus, les cactus et les roses de l'onde, et jamais les jardins de ce merveilleux monde n'éprouvent les retours de nos courtes saisons. Quand notre jour finit, ton aurore commence. Las d'un brûlant chemin, las d'espace et d'éther, le Dieu qui fait frémir nos blés dans leurs semences descend avec délice au fond du lit amer. L'abîme vert se teint d'une rougeur immense, et tout le firmament s'éveille dans la mer. C'est l'heure où la sirène enchanteresse attire les imprudents rêveurs à la poupe inclinée, où sur le dos glissant de son affreux satire, la naïade poursuit les astres entraînés, où les monstres nageurs explorent leur empire, en promenant leurs dieux qui sont les premiers-nés. Leurs dieux leur ont gardé la liberté première, quand le jeune chaos, plus hardi que les lois, mêlant la terre au ciel et l'onde à la lumière, lâchait toute matière au hasard de son poids, et, brisant tout écart sous l'âme et prisonnière, laissait tous les amours s'échapper à la fois. Maintenant tout hélas, et l'ardente nature s'affaisse et s'abandonne aux bras morts de l'ennui. L'astre accepte son cours, le rocher sa structure, l'éléphant colossal regrette l'âge enfui. Car tous les grands rôdeurs de la haute verdure s'en vont, les troupeaux villes broutent l'herbe aujourd'hui. L'Etna dort, et les vents balancent leur fouettage. La terre est labourée, à chaque endroit son nom, sa ville et ses chemins. L'océan seul dit « Non, sois riche, ô terre esclave, faisant bien ta tâche. Je fais ce que je veux. Si ta splendeur me fâche, j'irai poser ma perle au front du Parthénon. Je franchirai mes murs, si vous passez les vôtres, mortels, fils des Caïns et des Deucalions. Heurtant vos sapins creux les uns contre les autres, j'ai vengé votre Dieu de vos rébellions. J'ai, comme Orphée, Homère et vos plus grands apôtres, sur les monts à mes pieds fait pleurer les lions. L'océan gronde ainsi, toi, sa nymphe chérie, tu ne t'alarmes pas de son courroux divin. Si ces flots obstinés, redoublant de furie, en déluge nouveau se répandaient enfin, fraîche élevant la tête au fond des mers fleuries, tu presserais encore un immortel dauphin.